يا حبيبي يا محمد رضي الله تعالى عنه الأنبياء والمرسلين جميع الملائكة المقربين جميع الفقهاء والمهديين والقراء والمبشرين من أرواح جميع عمرية كما شارك الأرض ومغاربها خصوصا إلى أرواح من سيدة خديجة بنت الخير وإلى سيدنا أبو بكر الصديق وإلى سيدنا عمر بن الخطاب وإلى سيدنا عثمان بن عفان وإلى سيدنا علي بن أبي طالب وإلى سيدتنا فاطمة الزهراء وإلى سيدنا الحسن والحسين وإلى سيدنا الإمام علي زين العابدين وإلى الإمام حسن البصري السري السقط وإمام سنيد البغدادي وإلى الإمام سفيان الثوري وإلى الإمام أبو حنيفة وإلى الإمام مالك بن أنس وإلى الإمام أحمد بن إدريس الشافعي وإلى الإمام أحمد بن حنبل وإلى الإمام أبو الحسن الأشعري وأبو منصور الماتريدي وإلى الإمام فخر الرازي وإلى الإمام السدوسي وإلى حجة الإسلام أبو حامد محمد بن محمد الغزالي وإلى سلطان الأولياء سيدي الشيخ عبد القادر الجيلاني والشيخ إبراهيم الخلوتي والشيخ محمد سلمان المدني والشيخ محمد أرشد بن عبد الله كلمبين البنجري والشيخ شهاب الدين البنجري والشيخ محمد بن عمر البنتني والشيخ زين الدين السنبوي والشيخ علي بن عبد الله البنجري والشيخ محمد شرواني عبد الباقي البنجري سلمان مولي البنجري سلمان جليل البنجري والشيخ محمد ساني البنجري والشيخ محمد ترميجي صالح محفوظ البنجري والشيخ زكريا البنجري والشيخ إسماعيل البنجري وشيخ محمد نافس البنجري وشيخ عبد الصمد بن عبد الجليل البنجري وشيخ عبد الوهاب البنجري وشيخ عبد الحميد البنجري وشيخ زين العلم البنجري وشيخ كشف الأنوار البنجري وشيخ عبد الرحمن الصديق البنجري وشيخ شعراني عارف البنجري وشيخ محمد زين بن عبد الغني البنجري جميع شيخنا معلمين وأستاذنا ومدرسين جميع بين أمهاتنا ولجميع والدينا جميع أولادنا جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات خصوصا إلى شيخ إبراهيم اللقني. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. La hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. La hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. La hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Al-azizul alim adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dahrad dahirin. Radiyallahu ta'ala anni wa ankum ajma'in. Radina billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasulah. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala Allahu ta'ala ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam talabul ilmi fariyadatun ala kulli muslimin. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah, puji syukur hanya milik bagi Allah Subhanahu wa ta'ala. Syukur alhamdulillah, malam hari ini Allah Subhanahu wa ta'ala mentakdirkan kita berkumpul berjamaah beriktikaf di dalam ini masjid. Semoga berkumpul berjamaah kita di dalam ini masjid senantiasa dirahmati dan diridai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin. Salawat teriring salam tercurah terlimpah selalu kepada junjungan kita, maulana kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarganya, para sahabatnya, para zuriat keturunannya, dan para pengikut-pengikutnya ila akhir zaman. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi Muhammad. Sambil menunggu tibanya waktu salat fardu isya, mari kita isi iktikaf kita di dalam ini masjid dengan sama-sama kita belajar menuntut ilmu. Semoga apa-apa yang kita pelajari, apa-apa yang kita tuntut senantiasa diberi manfaat oleh Allah dunia sampai ke akhirat. Amin. Kembali insyaallah kita melanjutkan kajian kita mengaji kitab Jauharah Tauhid. Qala musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrarihi fid daraini. Amin. Musannif menyebutkan ada sebuah soal di sini. Kata Syekh Imamur Raji, sah wujudnya, adakah sah wujud Nabi sebelum balik, serta ittifaq jumhur ulama imkannya, mungkinnya demikian itu di dalam hukum akal. Jawab ujar sidin, kata Syekh Imam Ar-Raji, sah wujudnya Nabi itu sebelum balik, karena yaitu telah wujud dalam perihal Nabi Isa dan Nabi Yahya, maka yaitu kaul nang rajih. Dan kata setengah ulama tiada sah wujud dalam kharijiyah, wallahu alam. Dan menyebutkan musannif radhiyallahu anhu barang suatu daripada nang mustahil bagi Rasul dan bagi Nabi alaihi wassalatu wassalam, wa yastahilu didduha kama rawaw, yakni dan mustahil bagi Rasul dan bagi Nabi lawanan sifat nang telah tersebut itu. Dalilnya naqal dan ijma' jumhur ulama radhiyallahu anhu. Dan lawanan siddiq itu adalah dusta khabarnya, artinya tiada muwafakat khabar itu dalam hakikat perbuatan. Dan lawanan amanah itu adalah khianat, yakni mengerjakan dosa kecil atau dosa besar. Dan lawanan tablik itu adalah kitmanun, yakni tiada menyampaikan atau menyembunyikan barang nang disuruh
menyampaikan bagi makhluk. Dan lawanannya fatanah itu yaitu babal dalam nazarnya dan dalam pikirnya daripada hujjah atas orang yang mungkir dia. Maka menyebut musannif radhiyallahu anhu barang nang harus dalam hak Rasul dan Nabi, wajaizun fi haqqihim kal aqli wa kal jima'i lin nisa fil hill, yakni setengah dari nang harus bagi Rasul, bagi Nabi pada hak mereka itu adalah a'radul basyariyah, mendatang sifat kemanusiaan lawan mereka nang tiada menjadi celak ia atas martabat mereka itu nang tinggi, seperti makan. Nabi Rasul itu makan, Nabi Rasul itu minum, dan seperti jima akan perempuan atau istrinya di dalam perihal nang halal. Nah, jadi Rasul Nabi itu babini, bukan hanya babini aja juga, tapi melakukan sebuah tuntutan sebagai seorang suami, yaitu ada memberikan nafkah batin, bejima juga sidin dengan bini sidin, tapi bukan di waktu haidnya atau nipasnya istri beliau itu. Dan seperti sakit juga bisa aja, garing juga. Nabi Rasul tuh garing aja juga bisa. Dan lapar, mau aja juga Nabi Rasul tuh lapar. Dan dahaga, haus, mau aja. Dan barang sebagainya nang tiada harus ia yang menjadikan di dalam martabat mereka itu. Seperti buta, nah ini kada harus lawan Nabi Rasul. Makanya Nabi Rasul tuh kada dedang buta. Dan kalau bisu ada juga, dan barang sebagainya. Dan faidah a'rad basyariyah itu pada mereka itu 4 perkara. Ini faidahnya. Nabi Rasul itu bersifat sifat kemanusiaan. Pertama, supaya jadi bertambah pahala mereka itu. Jadi Nabi Rasul aja supaya bertambah pahala. Kita nih apalagi kita. Makanya dijadikan Tuhan a'rad basyariyah, jaiz keharusan lawan diri Nabi Rasul itu. Faidahnya nang apa? Ya supaya bertambah pahala lawan mereka itu. Tuh pertama. Nang kedua, karena mengajarkan mereka itu akan umatnya daripada syaraknya. Amun inya dari malaikat di mapanak mengajarkan syariat. Contoh seperti syariat babini. Kada kawa kalau mengajarkan lawan umat syariat babini. Nah, lalu dijadikan oleh Tuhan Nabi Rasul itu untuk mencontohkan syariat, didatangkan sifat kemanusiaan lawan sidin. Lalu babini sidin. Dua sudah. Faidahnya nih a'radul basyariyah lawan Nabi Rasul supaya menambahi pahala, supaya memberi apa tadi? Mengajarkan lawan umatnya tentang syariatnya Allah. Yang ketiga, karena
berpaling mereka itu daripada rahah dan lezat bangsa dunia. Nah, berpaling mereka itu dari rahah bersantai-santai. Nah, dan lezat nang bangsa dunia. Kadada nang nganggur-nganggur tuh kadada. Nah, mun kayak kita bisa aja. Nah, dan daripada lezat bangsa dunia. Ini yang ketiga faedahnya. Karena mereka ini berpaling mereka itu daripada beraramian di dunia ini, benyaman-nyaman di dunia ini. Nah itu hikmahnya. Nah faedahnya Nabi Rasul itu diandaki sifat a'radul basyariyah. Nang keempat, nang apa faedahnya Nabi Rasul itu bersifat-sifat kemanusiaan supaya memberi ingat akan umatnya daripada dunia kepada Allah Ta'ala. Ini Nabi Rasul ini bersifat-sifat kemanusiaan supaya mengingati umatnya daripada dunia kepada Allah Ta'ala. Jangan larut lawan dunia ini. Nah dunia ini satu mat benar. Kada karasaan sehari apalagi akhir zaman ini sudah. Nah akhir zaman ini lakas benar. Sehari itu lakas. Waktunya tuh kada karasaan. Nah hari kita kada karasaan kalau seminggu sudah asahanyar seminggu malam minggu kaina parayam tok takabajuin malam minggu kainahan ujung-ujung asahanyar hak seminggu pulang lah demi itu tah. Jadi jangan pindah santai-santai di dunia ini. Nah jangan hendak tapi benyaman-nyaman banget, biar hak apa adanya nang adanya aja. Jangan terburu nafsu. Nah itu tuh Nabi itu bersifat-sifat kemanusiaan supaya memberi ingat lawan umatnya tentang dunia ini nang ianya akhirat. Coba di dalam kitab Jauharah Mauhub wa Minhabatul Qulub itu disebutkan salah satunya tentang masalah kubur. Bab di situ itu disebutkan bahwasanya kubur itu awalu manzil min manazilil akhirah, awal kediaman daripada kediaman akhirat. Maka bilanya seorang itu dikubur selamat, selanjutnya tuh menggiring aja. Bila dikubur kada selamat, maginnya tuh kena jalan selanjutnya kuburan dulu, imbah kuburan dibangkit dari kubur, imbah itu dihalau ke mahsyar, imbah itu dihisab seluruh amal-amal nih, imbah itu ditimbang, imbah itu meniti titian siratal mustaqim. Ini perjalanan kita hanyar kina pinanya surga atau neraka. Dua itu aja, di antara dua itu kadada. Bila kadang ceblong ke neraka ke surga tak. Ini nang kita anuakan benar, ranungakan lawan disiapakan, bukan menakuti sebuah kematian kita, akan tetapi tazawwadu ujar Tuhan, berbekallah kalian, bersanguklah kalian, fa inna khairaz zadi taqwa. Sebesar-besar sango, sebagus-bagus bekal itu adalah takwa kepada Allah. Nah makna takwa nang ini, nah apa nang disebut takwa itu? Takwa itu zahir dan batin. Maka Nabi menyebutkan isi takwa itu hahuna, ujar Nabi. Takwa itu di sini. Nah
arti di sini nih tuh ingat kada ika melawan Tuhan. Nah cuma ngaran hati kita ini ngarannya aja sudah kalbun, hati, asal dari kalimat qallaba yuqallib, babulak balik. Jahanu ingat, jahanu kada ingat deng itu sudah ngarannya gan hati. Maka hati nang salim, hati nang dijaga oleh Allah, hati nang selamat adalah hati nang diingatakan Allah lawan sidin. Yang ini nang kita pinta lah, Allahumma ya muqallibal qulub sabbit qulubana ala dinika wa ta'atika. Wahai zat nang membulak balikakan hati, sabbit qulubana lah, ujar bahasa kita tuh tatapakan hati kami neng ini. Nah, ala dinika atas agama engkau, wa ala ta'atika dan atas bertaat kepada engkau. Jadi nang ini jadi minta sabit ya Allah tatapakan. Kita minta tatapakan lawan Tuhan akan iman, nah akan Islam, akan keyakinan sampai maut menjemput kita. Maka di dalam kitab Sahih Bukhari itu nah Imam Bukhari menyebutkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu bersabda, "Idza wudi'atil janajah," apabila jenazah itu lah, jenazah ning itu toh diandak di pikulan orang. Nah, di pikulan orang nang memikul. Nah, ujarnya bepandir nih roh nih. Aina tazhabu biha kawan, saudaraku, kamana ika hendak membawa jenazahku neng ini? Maka ujar Nabi, tidaklah seseorang nang mati itu terkecuali dia akan mengetahui siapa yang memandikannya, siapa yang mengkapaninya, siapa nang menyalatkannya, siapa nang mengusung jenazahnya, sampai inya berucap, ujar si roh tadi, hei saudaraku, aina tazhabu biha, kemana kalian membawa jenazahku ning ini? Nak kemana? Maka ujar Nabi, fa in kanat salihah, apabila adalah jenazah ini, orang ini sewaktu hidupnya beramal-amal saleh lah, maka ujar si roh tadi, qaddimu lakasi bawa aku ke kubur. Makanya orang-orang saleh itu diusungnya laju. Nah, laju diusungnya tuh laju. Kenapa? Roh ini minta lawan Tuhan. Inya berucap, qaddimuni lajui bawa jasadku ninih ke kubur. Tapi bagi orang nang fa'in kanat ghaira saleh, apabila orang nang mati ini kada orang saleh, orang fasik, orang munafik, napa ujarnya? Wailaha, celaka aku, jangan lakas dikubur aku. Kenapa bisa demikian? Roh ini berucap, karena ketika seseorang itu sudah berpisah jasadnya dari rohnya, maka rohnya ini akan dilihatkan tempat inya kembali, wadah inya dikubur itu nang apa akan jadi raudhah min riyadil jannah kah, atau jadi hufrah min hufarin nar kah, jadi lembah neraka kah? Nah, bagi orang nang Allah jadikan kuburnya raudhah min riyadil jannah, ujar inya, qaddimuni, lakasi bawa jasadku, lakasi kubur aku. Tapi bila ini orang nang kada saleh, maka ujarinya, wailaha, celaka aku. Kenapa? Dilihatkan sudah oleh malaikat,
lah mengenai tempat buliknya menjadi lah huprah min huparin nar. Maka disebutkan di dalam kitab Jauharah juga ini. Nah, ini diantara 41 faidah berselawat. 41 ini ada faidah selawat. Nah, salah satunya faidah salawat ini menjadi menduduki makam apa? Guru mursyid. Nah, artinya orang bersalawat ini walaupun inya kadada beisi guru nang untuk membimbing inya, membimbing batinnya nih untuk wusul sampai ilallah, cukup salawat nih nah. Dan inya ini nang akan menemukan kena lawan Allah subhanahu wa ta'ala. Maka diantaranya Nabi bersabda, ujar Nabi, man shalla alayya, siapa nang bersalawat kepadaku alfa marrah, 1000 kali, lam yamut, kada mati inya, hatta yubasyir lahu jannah. Nah, ini dalilnya. Ujar Nabi, siapa nang berselawat lawan aku 1000 kali sehari, lam yamut, kada mati orang ini, kada dimatiakan orang ini, hatta yubasyira lahul jannah, sehingga dihabarkan kepadanya tentang kenikmatan surga. Ini amalan hendak melihat surga, hendak mati bang, hendak mati. Jadi dilihat. Jadi ujar guru Bahari, ini orang-orang yang bersalawat 1000 kali ini sehari, kena inya hendak mati dihabari tentang kenikmatan surga, busra inya diberi kabar gembira tentang surga. Maka mun sudah himung nih, ini nang disebut melihat surga nih, ada kisah lah, masyhur kisah ini, manakib Abah Guru Sakumpul. Ketika tahun 77 Sidin diponis oleh dokter mengidap penyakit ucus buntu, lalu dijadikanlah kesimpulannya harus dioperasi. Lalu nang mempersiapkan semua ini dan itunya adalah saudara Sidin, Syekh Muhammad Sarwani Abdan Bangil Sarwani, Guru Bangil menyiapkan sudah segala sesuatunya sampai Bah Guru ini sampai di Surabaya. Nah siap sudah untuk melakukan operasi ucus buntu. Datang Guru Bangil, ujar Guru Bangil, ding ikam melihat li sudah surga. Ini orang ahli salawat nah, ikam melihat li sudah surga belum kakak amun kayak itu dengan operasi hak. Artinya ikam hidup aja kada mati. Saking kedudukan orang nang ahli salawat ini, orang nang dibukakan oleh Allah hijab ini, bertanyanya bukan bertanya tentang kematian lagi, nang ditanyanya apakah engkau sudah dilihatkan tentang kabar surga? Belum nyara Bah Guru, operasi ini jalankan. Ini orang duduk di makam salawat. Ini kalau 1000 kali sehari, kita anggap bersalawat paling handap salawat Jibril sallallahu ala
Muhammad. Ini paling handap, rasanya ada lagi pada handap pada ini lah. Ada lah. Adakah? Nah, ini misalnya paling handap nih. Nah, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Amunnya 100 kali itu berapa menit kira-kira ya? 5 menit sampai kah? Kada sampai sakoleh. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala 3 menit lah mungkin lah. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Kan semalam kalau lah biasanya bersalawat yang inilah. Ini adab kita. Adab kita. Makanya ketika kita mengangkat talunjuk nih ujar guru baharina, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Jadi ingat Allah, ingat Rasul. Ini wajib hadir nih di sini. Paling kada di akhir sembahyang kita nih kita ingat lawan Rasulullah. Lah, ingat lawan Rasulullah. Nah, itu menandakan, membuktikan bahwasanya diri kita ini mutabaah lin nabi atau menghidupakan sunnah, menghidupakan sunnah Rasul. Nah, nih. Nah, jadi amun kita membaca sallallahu alaihi Muhammad, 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 rasanya mungkin 3 menit aja lah. Ya dilandungakan lah. Berapa? 5 menit. Ini berapa 100 lawan buhul-buhulnya nih nah. Binyalon buhul-buhulnya nih 100. Nah, kalau dikali 10 berarti 1000. Berarti 5 menit kali 10 50 menit sampai ke sejam. Hah? Kada sampai le sejam tuh 60 menit. Nang 1000 ini bisa dikaridit. Kita ini kan 7 kariditan itu nah. Karidit boleh dikaridit lah. Kadinya baju selawar aja bang bisa dikaridit. Ini bersalawat 1000 ini bisa juga dikaridit. Jadi kita karidit ini misalnya lah, kita karidit nih. Nah, berarti mbah tuntung sembahyang 200 kali. Nah, kalau inya tadi ada nang talaju 2 menit setengah, berarti 5 menit aja nih 200 nih. Sampai Syekh Khalil Bangkalan itu lawan santri sidin, jangan beristighfar dahulu ikan bertuntung sembahyang. Jangan membaca Allahumma antas salam wa minkas salam wa alaika salam fahina rabbana bisalam. Jangan dulu itu dibaca. Beranai dulu yang bertuntung sembahyang. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Apa nang dilakukan? Bersalawat. Biar kada bersuara. Bersalawat napas saja. Lawan kalajuan mengetik tasbih nih nah. Rasa nih. Kan hati ini sallallahu alaihi wasallam. Mun hati nang mau ucap kada kasimbahan ini. Laju pada ini lagi noh. Nah dijunang kayak ini noh. Tuh tuntung 100 hanyar Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam wa hina rabbana bisalam. Hanyar nang lainnya. Han saking diutamakannya neng ini karena salawat ini amalan nang kada mau ditolak. Kada mau tatolak dan pasti berpahala. Berpahala. Lawan pulang, lihat kadeh surga. Bilenya kada dilihatakan, tapi bujur memang membaca 1000 sehari. Ini hari ini kan 1000. Harau isok 200 saja. Berarti tak hutang nih. Ini dibayar berarti hari ketiga menjadi 1800. Nah hutang kada mau udah aja muntah liwat ya nggak kada mau nek ini masih dibayar mulai tahu sih Den. Ini kita nih sudah tahu lah tentang hadis Nabi ini lah. Nabi nang memadahkan berarti amun kita meyakini ujar guru lain ujar guru ini ujar Nabi
Lalu orang ini kena hendak mati dapat syafaat Nabi. Nah, syafaat Nabi nang nyata tadi nang apa? Dilihatakan surga oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Nang ngaran rame bah sanang benar melihat surga, ada yang hendak bedudik. Lah sini aku cabut dah. Kayak itu tak. Han mun nang kakak ini nih rame nih leh. Cuma nang mau dibur. Umay. Lami orang kesenangan sudah dilihatakan kenikmatan surga, senang banget. Ada lagi keinginan takutan untuk mati, ada lagi hendak menunda-nunda, kada ada lagi karena lah sudah masalah kubur raudhah min riyadil jannah. Nah sudah dilihat oleh sidin. Makanya orang saleh itu matinya putih kuning senyum. Kenapa? Melihat tempatnya bulik. Orang ahli salawat 1000 kadang ngalih jua. Nah amun kita nih sudah tahu nang kayak inilah sehari-sehari itu di 200 saja 100 saja bisa aja sakuni aku nih hendak mati tak lihat neraka dahulu. Yalah kan gitu tuh. Lawan ini jadi guru mursyid menyampaikan kita lawan Allah nih jaminan ini terakhir dari 41 faidah orang bersalawat. Salawat itu makamnya, kedudukannya menjadi guru mursyid lawan orang nang bersalawat itu tadi. Kan sudah akhir zaman ini guru mursyid banyak bertinggalan. Wali-wali Tuhan, wali abdal itu banyak bagilub inya lah. Kadenya udah bermasyhur tuh kan apa? Karena sudah keadaan zaman yang seperti ini. Nah lalu akhir zaman ini ya bersalawatan tuh bang sudah. Salawat lawan Nabi salawat, tapi jangan kada sembahyang pang jua. Ini mentang nduju bersalawat je 1000 je sembahyang kada lagi. Nah puntal juga nenek. Salah juga orang sembahyang itu nomor satunya. Nah biar haja amaliah nang lain kada tapi banyak cuma ini istiqamah 1000 nina nah istiqamah. Nah ini sudah ada kisah kalau sudah nah cukup aja kisah nang sebuting ini kan kisah itu sudah cukup. Nah lawan di kita bahwasanya melihat surga kenikmatan surga. Makanya surga guru malaisa ainun ra'at wala ujunun sami'at wala khatara bi qalbil bashar. Coba dipikirkan oleh pian pernah melihat orang nang hidup kada sing kamihan kada sing hiraan bakamih kada lagi behera kada lagi tapi hidup terus-terusan ada lah bisa melihat nita. Nah kada ketemu kalau arti surga itu orang surga itu kena kada ada lagi bakamih kada ada lagi behera apalagi melihat orang nang awit muda terus banum itu maginnya ajaib. Nah jadi hal-hal nang kada pernah kita temui di dunia, kada pernah kita dengar di dunia, kada pernah kita saksikan di dunia, itu dinyatakan Tuhan kena lah kenikmatan bagi hambanya nang saleh di dalam surganya. Lalu inya dilihatakan tempat inya munya kada bisa melihat istana, dilihatakan nah istana ikam kayak ini. Ikam inya kada bisa melihat bidadari, dilihatakan bidadari ikam seini. Ikam kada bisa melihat kursi yang sangat megah, dilihatakan nah kursi ikam, singgasana ikam, ni rumah ikam, ni kamar ikam, ni tanah ikam, luasnya nang kada katulungan, kada kau disambet lagi saapa luasnya nang Allah berikan lawan orang ning ini. Maka di surga itu tempatnya nyaman aja kada ada sakitnya di surga nih kita. Nah ini bagi orang, nah masuk ke kajian kita lah. Nah bagi orang, nah masuk ke kajian kita. Makanya ada di dalam kajian lah ma'rifat, nah asma'un Nabi sallallahu alaihi wasallam, mengenali asma Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan ma'rifat mengenai asma Allah. Nah asma Allah ada di dalam asma Allah itu al-wali dan muta'al lah, muta'ali. Nah ini Allah nih manuakan nih memberi lah. Maka di ketika seseorang itu disebutakan seseorang nih lah, nah seseorang nih beramal beribadah, motivasinya nang apa ibadah tadi? Karena takut akan siksa neraka.
Nah, siksa neraka. Atau motivasinya beribadah tadi karena pengen surga Allah nih. Nah, maka orang nangka ini berarti adalah keinginannya masih dalam taraf keinginan yang rendah. Bukan kada boleh, tapi keinginan nangka ini adalah keinginan rendah, bukan keinginan tertinggi ini. Nah, lalu keinginan tertinggi itu adalah makrifat. Nah, makrifat kepada Allah ini keinginan tertinggi seseorang nang hidup di dunia ini. Orang nang beriman kepada Allah, keinginan tertingginya adalah makrifat kepada Allah. Beribadahnya apa keinginannya? Untuk makrifat kepada Allah. Menjauhi larangan Allah apa keinginannya? Keinginannya untuk makrifat kepada Allah. Jadi kadada derajat kedudukan keinginan yang tertinggi selain daripada keinginan untuk meraih makrifat kepada Allah. Maka disusun oleh para ulama, seseorang itu tidak akan bisa mendapatkan kemakrifahan kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, terkecuali ada beberapa tingkatan yang mesti dia apa? Dia jalani. Pertama, seseorang itu kada diberi makrifat kalau taubatnya kada benar. Nah, ini pertama dulu. Ini jalan yang harus ditempuh oleh kita untuk mendapatkan kedudukan. Nah, keinginan yang tinggi kita yaitu makrifat kepada Allah. Ini pertama harus taubat dulu. Jadi setiap orang yang kada bertaubat dan kada bujur-bujur bertaubat kepada Allah, kada meminta ampun kepada Allah, kada akan diberi makrifat oleh Allah. Nang mana aja orangnya? Lah, sampai nantinya orang ini diberi makamnya ada 10 tingkatan. 10 tingkatan. Ada yang disebut wara, ini kena dia tingkatannya wara. Orang ini wara. Wara ini apa jujur bahasa kita? Baapik. Baapik tentang keduniaan. Kemudian ada lagi yang disebut zuhud. Ini untuk meraih makrifat. Ini tangganya, tangga untuk makrifat. Nah, sedangkan di dalam ilmu usuluddin, dalam ilmu tauhid, tangga kita untuk makrifat kepada Allah kada bisa kita kada paham. Harus memahami dulu tentang sifat nang wajib bagi Allah, nang mustahil bagi Allah, nang harus bagi Allah, i'tikad nang 8 nang wajib kita yakini. Nah, ini jalan kita untuk meraih makrifat kepada Allah. Karena keinginan tertinggi manusia itu hidup di dunia adalah makrifat kepada Allah. Kenapa yuk? Makanya ada disebut kalau kisah oleh guru Bahari mengajarkan ujar sidin nang kena orang di surga itu nang kena lah nikmat surga itu nang paling besar. Kenikmatan surga itu nang paling tinggi, nang paling gana adalah nazar ilallah, memandang akan Allah Subhanahu wa ta'ala. Lalu ujar sidin nangai saapa kadar ikam makrifat di dunia lawan Allah, sakadar itu kena ikam diberi kesempatan melihat memandang Allah Subhanahu wa ta'ala. Artinya nikmat-nikmat yang lain di surga itu kada apa-apanya dengan melihat nazar kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, tangga-tangga ini ya kita belajar pulang lah. Jadi ada guru kena nang pulang nang malajari tentang bab taubat, malajari tentang bab wara, malajari tentang bab zuhud, malajari bab tentang qanaah, melajari bab tentang sabar, melajari bab tentang syukur, melajari bab tentang kada hubbud dunia, melajari bab tentang hal-hal nang terpuji sampai terakhir adalah makamnya martabat ridha. Nah, ini terakhir nih. Nah, orang yang sudah diberi kedudukan keadaan ridha nih nah. Nih orang ini sudah dapat makam ngarannya. Nah, makam. Orang ini disebut sudah mendapat wilayah. Orang ini sudah betetal wali.
Karena alamat wali nang pertama, alamat tuh kebiasaan kita ciri wali, di ciri wali nang mana aja walinya. Nah, atau alamat wali tidak mengiktirat. Nah, tidak mengiktirat apa nang Allah jadikan, yang Allah jadikan. Orang kada mengiktirat dengan apa nang Allah jadikan nih, orang nang ridha ngarannya. Makanya tadi bila orang ini sudah sampai ini diberi makam oleh Allah ridha, inya diberi wilayah sudah oleh Allah, inya diberi sudah kedudukan wali di sisinya, karena alamat ini sudah nyata. Kenapa kada mengiktirat lagi dengan ditakdirkan Allah dalam alam semesta ini, termasuk yang terjadi di dirinya, terjadi kepada istrinya, terjadi kepada suaminya, terjadi kepada anaknya, terjadi kepada mantunya, terjadi kepada keluarganya, terjadi kepada masyarakatnya, terjadi kepada siapapun yang inya saksikan. Kada pernah inya mengiktirat apa nang Allah jadikan, karena semuanya adalah kudrah iradah. Nah ini babulik kayak ini orang tuh kawaridha mun inya paham na ini kudrah iradah Allah. Nah makanya semalam kajian ilmu sifat 20 di dalam kitab ilmu sifat 20 yang disusun oleh Habib Usman Batawi, ini ngapa kudrah iradah nih li taksir. Napa semalam li taksir pasti jadi. Nah nang jadi nih itu kudrah iradah Allah nih, kudrah iradah Allah, kuasa dan kehendak Allah itu nang babakas. Babakas itu bahasa Banjarnya, bahasa kitanya pasti jadi. Kada mau kada jadi. Makanya ada idza arada syai'an ayyakula lahu, ada kun dulu hanyar payakunu, ya kah? Nah ada kun dulu hanyar payakunu, kun dulu hanyar payakun, lalu ada yang disebut usaha dan ikhtiar. Kada bisa lapas nih ini. Nah jadi orang memandang Tuhan itu lah melihat akan af'al Allah subhanahu wa ta'ala, inya melihat juga akan asbabnya. Maka nang kita puji ya musabbibal asbab, wahai zat nang menjadikan segala sebab, zat nang menjadikan segala sebab, musabbibal asbab, nang maulah sabab tu siapa? Itu nang dipintai, itu nang dipandangi, bukan melihat sababnya tapi melihat nang menjadikan sabab, yaitu Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi apa aja nang dilihat disaksiakannya, orang wali ini kada mau mengiktirat, karenanya diberi makam kedudukan oleh Allah, makam ridha sudah ridha. Makam kita ni mun diberi ini mah ilahi anta maksudi wa ridha kamat lubi. Ya Allah nang ku maksud pian aja, nang ulun tuntut ridhamu aja, an senang Tuhan. Lima apa Tuhan supaya senang? Seorang dulu nang senang lawan sidin. Nah senang hati dengan ketetapan sidin, kan beda dengan cinta. Ya kalau cinta lawan mencinta itu apa lain, Pak Habib lawan Mahbub, Habib Mahbub. Nah itu telah. Jadi nangaran Habib tuh orang nang mencintai dan orang pun mencintai lawan inya. Kada kawa sebelah aja. Orang aja cinta seorang kada. Jadi kedua-duanya itu nangaran Habib. Jadi Habib itu orang nang dicintai dan inya pun mencintai orang. Kada bisa orang aja suruh cintainya kada. Lah salah nih. Nah orang aja disuruh hormat, inya kada menghormati orang, salah. Nang bujur gitu, orang menghormati kita, kita lebih lagi menghormati orang. Orang rendah diri, kita lebih rendah diri lagi. Lawan siapapun kada membedakan, tetap hormat, tetap takzim, tetap mengharap barakat. Kita kada tahu di tangan siapa itu ada berkah. Kita kada tahu melalui siapa kita mendapatkan keberkahan. Makanya setiap kita bersalaman, lawan siapa aja bersalaman, jangan menganggap diri kita lebih baik dari mereka.
akan tetapi kita menganggap diri kita ini lebih hina, lebih rendah daripada mereka, maka aku mengharap berkah mereka. Talus bersalaman mendapat barakat. Ima kita nang bersalaman berjalan atau kita nang berhadang orang menyalami kita, sama tujuannya, hendak mendapat barakat. Orang lain hendak dapat barakat kita, kita hendak dapat barakat orang lain. Tapi lelaki pada lelaki jualah, jangan tak salah mantang salaman mah babinian ke tujuh bener no. Tahu bini orang masa mau hanang laki pina anu bener aja bersalaman tak babar ambil barakat haji pakai cipi pulang nih pina najar maka pina anu pina kancang kakacakan bini orang kalau bini orang kada boleh haram juga lah. Artinya diminta aja tuh udah bila nang lalakian itu boleh kawin lawan dia aku kada boleh bersalaman nondinya tek hudaham nang tuha ka aku hidin tuha juga jangan kira tuha tuh kada beliur juga iya kah iya kan mbah kai juga jar mbah kai ini tuh surungi kada betahanan mau digugut sidit mah bisa kapunan aja toh. Nah, jadi kayak itu aja tuh sudah lawan di kita. Lah ma'rifahi Nabi. Nah, kenapa Nabi itu bersifat aradul basyariyah supaya menjadi contoh lawan di kita, mengatakan lawan di kita, jangan sampai keteledor lawan dunia. Nah, di mana supaya jangan teledor lawan dunia? Bersalawat aja sudah. Bersalawat aja sudah. Maka ngaran salawat ini guru mursyid, coba pikirkan. Nah, ngaran guru mursyid itu kan membimbing zahir batin. Kenapa aku ini kulir benar beribadah? Kada ada guru mursyid yang membimbing. Salawat aja. Sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi Muhammad. Katujuh tuh gina beribadah. Kenapa aku ini kulir benar nuntut ilmu? Napa sebabnya? Bersalawat banyak ini nang membimbingmu ke dalam hidayah Allah subhanahu wa ta'ala. Kenapa rezekiku ini pinamadat benar, pinangalih benar, bersalawat aja. Karena neng ini nang membimbing kina. Nang apa pulang? Anakku pinangalih benar diatur dialih diurus, bersalawat aja. Aku bisi guru mursyid nih kina nang membimbing anakku. Kenapa lakiku selaur-laur aja nih? Selaur-laur. Mbah nu ada anuan kiriman aja di warung ya duduk. Padahal laki nukar wadah aja. Urang nih hendak maulah-ulah wahana dalam rumah tangga seorang. Kenapa ya hati ini bagarunum aja di hati ini lah, hati ini besar sangka aja nang kada bagus lawan laki lawan bini, kada ada nang membimbing. Siapa nang supaya kawah hati kita ini tanang nyaman? Bersalawat aja sudah. Ngini kina nang membimbing biniku, nini kina nang membimbing anakku, nini nang membimbing lakiku, nini kina nang mengarahkan usahaku. Usahaku nih pina sungsep, pina ngalih, rezekiku pinaan. Udah salawat nih aja. Udah tahu nih kedudukannya, nah kedudukannya sudah paham kita nih. Dan diberi ma'rifat kena oleh Allah. Ayo aja, ya yakin aja kita, yakin ya. Nang pabila-bila jangan manikasi, biar Allah nang ampun aturan, Allah nang ampun urusan. Kapan itu terjadi lawan di kita tunggu aja tanggal mainnya. Allah nih mahadang aja tuh aneh, bila-bila kah madang aja. Allah nih madang sugih aja tuh bila-bila abang mah bersalawat dah lah. Jadi mun hendak lakas sugih jugur malam berapa? 35.000 salawatnya sehari. Han kalau mau ijar babinian tuh kawaka ditawar lagi tuh babinian benar. Kawali guru jadi tawar aja guru kan ada pang kisah ini 30.000 pang malam. Nah guru belajar malam 30.000 mun kawal sekali duduk. Oh malah 35.000 tahu mama tuh pang ya kalau kita nafsu kita itu bang. Cuma mun inyane istiqamah lihati jalan orang itu kena lihati pandang aja Allah nang angkan jalan menjalanakan kehidupannya itu Allah. Nang kedua amalan lakasugih itu pamurah. Biar amalan kada banyak aja tapi pamurah. Bah lakas banget sugih.
Ini misalnya kita hendak nang tahun ini anak dapat misalnya 1 miliar, 1 juta sehari bersedekah. Kok keluarkan aja duit itu, mancing. Berarti sebulan berapa? 30 juta aja. Setahun 360 juta aja, dapat 1 miliar. Masih banyak kelebihannya ya lah. Gawi bujuran nih, guru bujuran mah kan. Aja mun kada sugih ujar guru, sampai guru bahari malah aja. Mun nyawa kada sugih nang ambil duitnya nunda. Kayak apa yuk lagi sidin maanuakan toh. Saking meyakini dengan apa yang dijanjikan Allah, saking meyakini akan keutamaan bersalawat lawan baginda Rasulullah. Bujala inya kita nih kadang ngali juga berduit tuh dasar kada tapi juga inya kena duit tuh bantri nah anak wadah sidin nah dasar bujur ngali ya guru mengisahkan lah bujuran guru ngali namun hendak kisah guru tahadus nikmat. Arti tahadus nikmat bukan menyombongkan ke nikmat, ini kepamurahan Allah subhanahu wa ta'ala. Wadah guru itu kan ada anak yatim, ada penghafal Quran, itu lebih 100 orang. Seikung anak yatim, seikung penghafal Quran itu dibiayai 10.000 sehari. Amun lebih 100 berapa ya? 1 juta saben hari. Nah lalu Allah berikan kemudahan rezeki mereka ini nah melalui talang tangan. Nah Allah mudahkan rezeki sampai 2, 3, 4 juta sehari. Guru ini kada berusaha, begawi kada, bacari kada, mayakini Allah Ta'ala maha sugih. Belum lagi pian kadu saya kisah menggaji gurunya itu 90 juta sebulan. SPP kada ada di situ. Bengkang otak mikirakan, selain daripada meyakini Allah maha kaya, Allah maha pemurah, maka nampakkan kepemurahan Tuhan itu melalui tanganmu, bukan ikam nang pemurah, aku jatuhan nang pemurah. Maka kada kebelingar dengan duit. Ini hendak membahagiakan hati umat Nabi Muhammad. Kada usah mencari contoh lain jauh. Abah guru sakumpul tu bahari jidin malajari nak oje sidin kada ada rumusnya, orang susah kata coba bagi itu kada ada rumusnya. Guru jarang mbak, kadang guru kisahkan tahadus nikmat. Ini nikmat Tuhan. Allah cukupi rezeki anak yatim, Allah cukupi rezeki orang menghafal Quran, Allah cukupi orang nang mengajarkan ilmu agama, ilmu Rasulullah. Allah cukupi perantaranya ya tangan kita. Pian anak malihat di rumah guru tuh mulai mbak asar orangnya bantri nah makanya guru kadang terlambat datang ke sini kada kau mami tamu jauh-jauh mbak nu nah tahabu wa tahadu, mencintai karena Allah, berhadiah karena Allah. Makanya guru kada pernah menjual banyu nang ada tuh di rumah tuh jabanyu sudah ada. Nah aku nak bahagia lawan ikam mun inya bahagia berarti bahagia jualan hamba Allah. Ini baci cintaan karena Allah, kada berjual kada, ini banyu sekian harganya kada. Itu al muslim akhul muslim ngarannya, sesama muslim itu bersaudara. Ketika engkau bertamu apa yang engkau bisa hadiahkan kepada mereka, itu rumusnya. Dibagi nah imbah diterimakan pulang terima kasih lah, nikin aku kasih akan nah lawan hamba Allah yang berhak menerimanya. Guru kada takutan susah, kada takutan miskin, kita kada apa-apa juga. Mati kita membawa amal aja, ima amal baik atau amal buruk, disimpani habis juga, dibagi terus bertambah. Inya kada mau apa nang ikam tanam itu nang ikam tuai, apa nang ikam tanam itu nang ikam panen kayaknya. Kada mau orang menanam kebaikan dapat keburukan, dah mau dapat kebaikan juga. Cuma aneh orang menanam keburukan hanya dapat kebaikan, itu tidak akan dapat. Mahaya ngarannya. Jangan engken lawan anak, jangan engken lawan bini, jangan engken lawan keluarga.
Jangan engken lawan tetangga, jangan engken lawan saudara-saudara sesama muslim. Dimudahkan Allah rezekinya. Min haitsu la yahtasib. Allah berikan rezeki nang kada disangka-sangka oleh inya. Tuhan sugih, kada ada yang menyugihi daripada Allah. Allahu ghani, Allahu rabbul alamin. Mun ngaji tauhid nang bujur, beriktikad nang benar, tidak ada keraguan di hati ini tentang kemahakayaan Allah Subhanahu wa taala, tentang kemahakuasaan Allah Subhanahu wa taala. Intinya ya tauhid juga. Makanya penyakit hati nang paling pandudian keluar di hati kita itu adalah nang apa? Nang apa? Sifat bakhil. Ini paling pandudian keluar dari hati. Maka bila ini keluar dari hati sifat bakhil ini, diberi derajat oleh Allah sebagai kekasihnya, diberi wilayah oleh Allah. Makanya akhirnya orang ini ridha karena kada ada bakhil di hati. Kada ada lalu pingin menyimpan untuk seorang tuh kada ada. Apa manfaatnya segan orang, itu aja lagi. Apa manfaatnya segan orang? Bukan nang segan aku nih, nang apa ku anu akan apa ku anu. Kada ada nang itu. Apa manfaatnya segan orang? Mun hidup nang gaya ini lah nyaman, sugih dah, batin kita tuh sugih. Melihat orang lain bahagia itu kada kau ditukar lawan apapun. Kenapa? Karena Allah memberikan kegembiraan, kebahagiaan di hati. Dan inilah nang kaya sebenarnya, bukan nang banyak duitnya. Nah, ya ujar guru aku nih mun hendak menukar alpat 2 buah setahun kawan nukar. Coba pikirakan pian 3 juta sehari kali setahun berapa ya? Han mau kalau menghitungnya mun disimpan aja kalau nukar alpat cukup alpat akhirat, cukup untuk menyelamatkan kita ketika indan tihai ajalih. Hendak kita la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Coba lihat ya Rasulullah, datang malaikat Jibril, datang malaikat gunung, ya Rasul ulun jadikan gunung ini amas sagan pian. Aku je Nabi diutus bukan untuk ngitu. Aku kada kepingin ini, kada kepingin. Aku pingin umatku selamat. Aku pingin umatku bahagia, selamat di dunia, selamat di akhirat. Itu Nabi tatap pajana sidin berabah di pelapah kurma. Dunia bapak kawan sidin kada hirau sidin. Karena zuhudnya sidin inilah seluruh agama-agama lain itu mempercayai akan kerasulan Nabi Muhammad. Cuma beriman aja lagi belum. Dasar orang bujur Muhammad ini habis saya udah. Ini dasar seorang rasul. Kenapa? Sifatnya itu kadang mementingkan individu tapi mementingkan itu sesuai Nabi itu diutus wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kada lawas lagi bulan Maulid kita. Wallahu alam bisawab. Nget sini aja. Nah, mudah-mudahan apa yang kita kaji malam ini Allah Subhanahu wa taala anugerahkan ilmu nang manfaat dan kita barataan dunia sampai ke akhirat. Amin. Allahumma amin. Ya Allah, ya Tuhan kami memohon kepada Engkau di dalam masjid yang mulia ini. Ampuni dosa kami ya Allah. Ampuni dosa ibu bapak kami ya Allah. Ampuni dosa guru-guru kami ya Allah. Ampuni dosa istri kami ya Allah. Ampuni dosa suami kami ya Allah. Anak cucu kami ya Allah. Sahabat-sahabat kami ya Allah. Jiran-jiran kami ya Allah, tetangga-tetangga kami ya Allah, dan dosa-dosa seluruh kaum muslimin dan muslimat, kaum mukminin dan mukminat. Ya Allah, istiqamahkan kami di dalam bertaubat kepadamu, di dalam beristighfar kepadamu, di dalam berzikir kepadamu, di dalam bersalawat kepada nabimu, di dalam menuntut ilmu. Ya Allah, kami memohon kepada Engkau berkah Nabi Engkau Muhammad, berkah keluarga Nabi Engkau Muhammad, berkah para sahabat Nabi Engkau Muhammad, berkah para wali-wali Engkau ya Allah, berkah orang-orang saleh ya Allah, berkah guru-guru kami ya Allah, dan berkah kedua orang tua kami ya Allah. Matikan kami barataan dalam keadaan husnul khatimah bi syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Allahumma amin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi wasallam. Walhamdulillah Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah. Ala bi dzikrillah tatma'innul qulub. Abdalul ya